Chini bwkha dukhu nangya na ba. Chwng aswk kumui no nasingwi kaham kaham khe kumui chwng ba kok sai tong. Abo kaisa borok thwi thanglai khe chini bwkha dukhu ba. Chini bwkha dukhu ya na ba. Chini kunu dam kwrwi, dam, dam. Kunu dam kwrwi chini, kunu dam kwrwi. O budi ba kunu dam kwrwi chini, kunu kwrwi chini. Aswk bosor kwcham sorkar bo phaikha, BJP sorkar bo phaikha, vote se maya vote. Chwng vote maya tabuk chwng twi joli ang bo. Deso gai phaikha masa khwlam phaio. Jani chwng joli haikha khe tang bo chwngno sorkar bo joto ma nainai. CPM sorkar phaikha bo borokno ma nainai, BJP phaikha bo borokno ma nainai, gori borokno rong ma rinai, borok bo pur kwrwno pur ma rinai borok. Ta pur ya chini oro tamo dusi tongwi, je ya ga pap tonga bai. Chwng ma tong tei kota mang loli loli boi, ma bo ma twlango irko sabo nok thanai kai. Yang twlangwi thana nango buini nok saka twi. Chwng bwswk khe pap wngkha, oro tongo, oro hapungo tongwi. Chwng ta buini ba thangwi nok tangwi na bo jaga se kwrwi. Mo se tangwi tongya chwng. O twi chikono thwimani borok kaisa kwlaiwi. Hwnkha khe sab swkang nogo kwthwino yang phaikhe da. Sab swkang nog. Sabo tongo, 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 tongo de. Sab swkang nog. Nung nai khe bapsa se nugo. Ngai o wngko kumui no naiya thanaio ta chwng. Mon borok yang saka naio, hwnkhe chwngbo yang khama nai phaikha, nukha khe chwng adiro mangkha mai song tongo phungo achiri chiri ta, ang dato achuk bwsa samung khainai borok bwla ang, buini hurogo pan sata chuchu thangnai jat, hwnkhe. Norok kwthwi o twi o kwlai thwi hwnwi bagwi sai mankha. Chwng o kumui no adino, adino kumui thwima dino kha, wngko kumui thwima kai mong wngko somoro thwio, horo ta, phung hai khe naituk laikha ta chwng. Wngko nogo hai khe phungo kumui se phai le chwng to mong bono ma naitukna kumui no. Biyang thang to bo to buino bo thuya, buino bo chaya. Bo biyang thang to wngkha. Bui kaha chuwak nwngnai buya, lan khai koi tongnai buya hwnkhe chwng uanana nangya da bo twi bo kotor mang watwi bo wai tongo hwnkhe lama bo kaham kwrwi hwnkhe. Bini nok boro? Bini nok i oro wano kumui nok. Acha ang phunuk hala kisa. Hwnkhe o jaga o yang kisa phunuk phaisidi. Mo twi khe chikon teten do khail ta chwng tabo twisa ta. Hwnkhe yang kaisa para tongo, yang kaisa para tongo. Thik para kwnwi kwcharo hwnkha khe kaisa twi. Yang hachal kwchak si do. Ang phunukgo si do. Ang koi poribar tong? 12 poribar tongo. Yango dungo 12 poribar tongo. Yango para tongo. Yang phunukgo si yango. Ayang bo para tongo, yang bo para tongo. Hwnkha khe yang twi oroni borok rok o 12 poribar rok yang twi laiya khe, o twisa laiya khe borok kunu phano hati tubui maya, somoso tubui maya, ekothai kok kunu choliya, yang twi se nongkhor nangnai jat. Hwnkhe borok oro para khai tongmani 20 bosor hai teibo saka kakha. Hwnkhe yang twi no ma thango, a dino oro no o twi o no kwlai thwimani. Bwswk boyes kakha bini? Boyes o kubui ang sai maya, 70, 70. Bini nokni borok twi tongo o jaga o? Ang ui ko bapsa kora. Nini babu aphuru yango tamni bagwi phaimani? Ba hwnkhe a dino sombar. Phungo bo hoito watwi wai tongo, hwnkhe bo dogano hai phung. Mane koita somoi thang dogano? Dogano twi takswk rokni somoi no 4ta, 4:30 digi rogo. Hwnkhe nogo tongthai hinwi sapung mano sama ta, ma je sai khnaimani. Bo thangphuru khe omo twi kotor da? Bo thangphuru to aphuru to tomro tomro no mane watwi wajak ba. Twi tongmo motamoti watwi wakhe tor tongo samno automatic. Bo beng twi par wngkha sa twi kotor hwnkhe? Bo yang twi no mane aphuru basui mankha ta, sombhoboto basui mano, basui mano hwnkhe bo yang biri rok paina hin tham dogan phai phung. Hwnkhe dogan biri paina hin khe watwi wakha aphuru tei bo hwnkhe phailiya, hwnkhe twi rok kotor kotor bo de phai maya rok hinwi ayang rok thukuna hinwi bana masong atwi songo khai tongo ta ayang rok phano kai thuk thwi mano phai manliya khai. Aphuru nogo sogwi ta? Nogo sogya watwi wai tongo hwnkhe aphuru tei watwi bangkha. Hwnkhe sok phailiya, hwnkhe sok phaiyama hwnkhe chwng phung ai khai masong khurksa lekha ta aphuru khai. Biyango thangkha ni babu phaiya kho. Phone khaina bagwi dayang rogo bo hinwi nalbeka hwnkhe phone khaina mani phone kun jaga kwrwi. Bini yago phone da tong? Bini yago to kwrwi, para o call khaina bagwi yang para o joto borok no. Ayang saka rogo call khaina bagwi ayang rok thang hinwi ayang to bini chamai songrok bo tongo. Garo rok sok hinwi khaimani sok paiya hwnkhe olo khai khus khai khus khai twi kotor torjak twi se bo parthani rogo bini bo yakung bo agini simi hamya ya sa. Jor kwrwi. Bwsai rok kwlai khe doi bwsai rok mayang tong him maya amtwi rok ta bini yakung subida bising ya bla. Hwnkhe kaje no twi kotor bo phela chara wng na twi o kwlai khna. Je chwng songo khaimani, je asa khaimani, thik no chwng rutuk lai aphuru khe twi o no. Twi botor rutuk lai kha ta. Twi botor rutuk lai kha ta. Yang saka twi thanai thaka khama twi thanai thak phaikha. Hwnkhe khama o je thanai first je thanai je swkang thanai rok khai borok no nugri kha ta. Kwthwi khe bor mani kha? Kwthwi khe abo onek chalo mo onek thaka. O twi botor O twi botor kotor thaka ta. Bini bung bwtang tamo? Bini bung khe Chandramani. Bwswk boyos wngkha na? 70 bosor. Hwnkhe twi hwnkha khe aphuru bwswk torkha bo? Mo khe twi torkha mo pura mo nang thango twi bai twi mo. O lama khui thai komo yang swk bai se twi khu mo. Twi mo, mo kheto kai thango jani torkhai. Amswk tor, kebo basui maya mo, kebo phang bar maya jani twi torkhai. Nini school porina bo yang thakai borok laisui maya, bazar thana bo mo chwng laisui maya, twi matro khosi yachak phano chwng laisui maya ta. Amswk sombok borok wng tamo o lama. Twi jani torkhai chwng bazar sombar, bazar busubar, bazar hoito nwng je kunu jaga thana khe chini mo twi ni bagwi bebak lama oboni bagwi no chini bisi sonogo tabuk kosongo kwlai tongo chini mo. Hwnkhe lama hwnkha khe yamswk nainai do, lama bumswk sitra pura kwakjak mang. Hwnkhe bo o kasilwi kwlaima rok, hwnkhe kwagwi kwlaima rok, abo hai rok kunu mari no nukphai phungo phai. Abo to watwi wai tongo, ani no saphung no. Boro chwng nuksina ba. Rutung naikhai, boro yang borok kwlai kwlwi kwthwi, hwnkhe watwi se wai tongkha, somni se watwi wai tongkha, boro mari mansina ba chwng. Aptwi khe chwng maliya rutuk kai kha, twi botok jokhon rutuk kha, hwnkhe mankha ta. Hwnkhe no chwng jokhon bono khochakha matano watwi se wai thwikha. Kun se khai. Norok phung koito manikha? Soita. Soita wngkhe manikha? Borok kwchajak? Pura eko lama o no eko twi kinaro twi rukungo tisajak ta. Mwthaljak eko rokojak pura lamba. Norok kosto khe ma tongmani koi bosor kakha? Chini mo CPM ni amal phuru ni simi wngmani chwng motamoti oro no chwng tabuk 20 30 bosor wng tongmo. 20 30 bosor. Tak bo chini oro kunu twi ni kunu kol kaisa bai phaiya ko, twi ni kunu problem kwrwi, gari lama ni bagwi problem kwrwi, tabuk swk jora chini mo para jora khitarjak, tak to yang rogo to motamoti twi kwbang no jaga jaga kai tongo twi ni bagwi. Chini yang to kunu twi ni kunu kol nini mini tubewell rok kunu kwrwi, kus tam phano chini bagwi subida khai phaiya ta borok. Nwng yang bike bo twlang maya, cycle bo twlang maya, kusu phano se twlang maya khe norok khe o jaga o bari por bari bagwi aswk dungo tan ma tong. Chini khe to jaga kwrwini bagwi chwng je jaga tongo aro no ma tanglainai. Oni jaga pai thangnai, borok jaga mana janja joto se janja jaga, jaga narwkjak mang khe. Tak jaga ni bagwi to joto borok maya le phalnai bo kwrwi jaga atwi, atwi no chwng kisa misa je tongnai rok pai thangnai jaga manai kwrwi, phalnai kwrwi borok mana ba. Norok oro sar jibon oro tongsinai? Abo to chwng eko thana jaga kwrwi khe chwng oro ma tongnai. Borok chwngno sabo jaga nai ba. Amtwi system tongkha ta chini tabuk. Chwng thwi tai si chini oro hisab wng tongkha ta. Chwngno tak sudu lama kisa nango. Chwng subidar bagwi twi laisik phan thang bagwi tei to kunu aswk tei tam no chwng sanai. Sudu lama simi si chini. Norok o jaga 20 30 bosor tongo hwnkha khe aswk bosor norok bai khe soijo khlai tong. Tangwi sanya. Aphuru khe to sanya bole sano phaio, sanani to. Sada sankha waisa phano? Tebo sanya ko chwng. Hwnkhe mwtwi de gothna rok wngya ko hwnkhe ba kunu sajaya ta. Amtwi rok wng tong ta. Abo to agi to toro thango. Tebo kotor kotor twi toro. Mwtwi rok tong ya ta. Je duk wng phaimani. Amtwi songo amtwi hai wng tong ta tabuk jor twi. Mo hwnkhe simna Modi bari ni gothna obo. Hwnkha hwnkhe nongroni o EM rok abo rok khe sabo? Chini oro MLA, EM khe to tak sir Robindra. Tei pore bini area khe sir bisi kotor tongo. Borok ta chini. Hwnkhe norok wngkha borok phone number naini call da khaina khe chini oro obo hai obostha. Sir chwngno kisa phainai phidi. Aswk bosor chwng 30 40 bosor yang twi thangwi phai masaya, himmaya thangmaya wngwi tongo. Norok kisa chwngno phainai phidi hinwi waisa phano sahorma to tong. Abo to chwng sawa jaya, mane kunu to sap sa, kunu phano sawa jaya chwng. Wngma bo wngya kho hwnkhe baksa wngkhai bo sahoro nok tok bai khe rok phainai phaio. Sari ko chini parani mami ni nok bai phuru sari ko Rabindra phainai thamaikha nok rokni tam kom bes khai yakho lama rok naithangna biko lama rok rina da hin sai thaka aphuru tang. Aphuru khe norok sa sarak sar chwng omo khe himwi tongma rwgya kisa bebostha ma khlainai jeska phano hwnwi. Abo to sa saka sa abo to ang saimaya aphuru ko to nukya. Tamtwi system ta borok jara je baksa rok bo sa saka saimaya. Nwng khe ma saka? Ang khe ma, ang ma saya ko. Amo nangjakya? Mane ang bo nangjago ta nangjaya ta, ang khe adino kwrwi ba sajaya, saima ma sarikya. Aswk 30 bosor nwng khe bai khe soijo khai tong? Eko boi bo tong hwnkhe chwng salai tong phano nwng first phaiya khe tang haina la. Sabno salai tong? Because member chairman rok no sao chwng. Khaidi chini mon bagwi bebostha chwng bahai khe tongna aptwi rok lama rokni bagwi bo salai tongo. Nwng ma saka? Chwng bo sao wngano, wngano rwano hinwi tongma prak bo phaiya hwnkhe. Tak wngya kho. Hwnkhe khajang tak tei buksong, chwng khwnai mankha o jaga o je o twisa borok kosto khe ma tong lai lai tongmani. Hwnkhe chini borok hwnkha hwnkhe soijo khlai tongo. Kuna kuni habwi jata jaga lama chaya, obo hai bo aswk sanlai thaya chini borok wngkha. Jephuru gothna o naidi, 30 bosor borok soijo khai tongo, hai phano se sanlaiya. Aboni bagwi kwbangma nugwi tongo, thang phai nugwi tongnai rok bo, borok bo ahai kheno lai thango, karon sannai kwrwi bagwi de rwya. Naikhe nugwi tongtwtwi da rwya. Abo chwng sabono dus rwnai. O twi lasu thani no ani kumui thanai sombar ni no langma chokha. Chwngno je sakai phano bridge kaisa rina nangnai sorkar o. Chwng bridge nango, tamni hwnkhe bridge jodi no riya hwnkhe chwng agami bosoro chini o wngkha 1 nong simnani o Urjan Modi barini borok vote mana nangglak, chwng kebo vote riya, chwng jotono ekota khai tongnai. O twi lasu thani o no borok kwlwgwi thwimani bagwi norok o bridge maya hinsa porjonto tini simi tei vote rwliya. Rwliya, sir, rwliya. Nini mung tamo? Ani mung hwnkhe Songita Debbarma. Nwng le tamo sana muchungo mantwi? Ang bo kok sana muchungo. O jagani o twi twisani kumui thwimani joto hato marinai. O vote riya ang bo. Aswk khomota bari jani bo. Aswk kosto khe chwng vote ri tongma se kun dam kwrwi chini. Chini kun dam kwrwi kumui thwi thang ene ba chini khe ba. Chini bwkha dukhu nai ene ba. Chwng aswk kumui no nasingwi kaham kaham khe kumui chwng ba kok sai tong. Abo kaisa borok thwi thanglai khe chini bwkha dukhu ba. Chini bwkha dukhu ya da ba. Sa chini bwsa chini bwkha dukhu wngwi chwng tong kha. Borok kaisa thwi thang khe ba. Borok kwthang tongmani thwi thang khe chwng joli ya da ba. A chwng vote rima se chwng kunu dam, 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 dam. Kunu dam kwrwi chini, kunu dam kwrwi. O vote rima kunu dam kwrwi chini, kunu kwrwi chini. Aswk bosor kwcham sorkar bo phaikha, BJP sorkar bo phaikha, vote maya vote. Chwng vote maya tamo chwng twi joli kha ang bo. Deso gai phaikha masa khwlam phaio. Jani chwng joli hai kha tang bo chwngno sorkar bo joto ma nainai. CPM sorkar phaikha bo borokno ma nainai, BJP phaikha bo borokno ma nainai, gori borokno rong ma rinai, borok bo pur kwra no pur ma rinai borok. Ta pur ya chini oro tamo dusi tongwi, je ya ga pap tonga bai. Chwng ma tong tei kota mang loli loli boi, ma bo ma twlang ko it ko sabo nok thanai kai. Yang twlangwi thana nango buini nok saka twi. Chwng bwsa tei babu khe no oro tongo, oro hapungo tongwi. Chwng tei buini ba thangwi nok tangwi na bo jaga se kwrwi. Mo se tangwi tongya chwng. Rang khokja bo kwrwi. Ha? Kol kaisa bo riya chwngno. Nokni rang bai chwng twi kol kai nungo. Bwswk kosto kha chwng bwkha, o bwkha chini dui tongo sa chini. O bwkha chini dui tongo chini. Chini o bwkha ang ta yang tei mai se mai na mai sa twi. Ani bwsa to agi sori hamya bor. Bwswk kosto kha yang twi. Lachiwi i dong nok tangwi ma tongo, o tisa, o tisa, o tisa, bwswk kosto khe ma tongkha ang, bwswk kosto soiliya ang, soiliya. Tamo pur kaisa mani na, tisa o pur kaisa mani na. Pur ya khe ang riya, kebo no bo riya. Takle bosoro, thane bosor phaikha kai. Aswk buri ma chini kun dam si kwrwi chini. Aswk buri bongna phaja ho, BJP phano wngtong, kwchak phano wngtong, Motha phano wngtong, jotono phaskhe di naikha, tamo rama maya, maya, rama maya, maya. O lama tap kwrwi no kwrwi, o lama tap kwrwi no kwrwi. Bwsa chini kha dukhu nang khna sir. Aswk buri phaskhe homani. Twi kol kaisa bo riya, ha? Kol kaisa bo riya, lama kaisa bo riya, me khai. Chwng bwsa pap wngkha, chwng bo bwkha dukhu bwsa pap ba chini, o chini kha lama kaisa. Borok kaisa thwi thangma khe bwkha dukhu nangya da. Ang kubui aswk kaham rang saka borok gesi khai toi tongmani. Bo twi o khota langkha, abo bo kumui hai kheno yakung. O jaga ro kwlai lang kumui twi kota bathani. O jaga bithe bogwi hamri ma si. Twi o, twi o, kota, o twi o, twi o, kota, o gole chakrang, o gole chakrang, o gole chakrang, chakrang, buchu choliya tabla chan. Chwng choliya tabka buchu koto ni bagwi. Choliya buru chwngno pur thirmai ni boi di pur. Buchu koto ma mali ya phano kori kori chata nai di. Chini ang si tabuk kosto, ani bwsa tabuk kosto wngano o ang baro. Chwng ta tongwi nok tangna bo jai jaga kwrwi. Rang puisa twlangwi buino yak nok phalya bo rang kwrwi. Tangwi tongnai hino buino se, buino huk huk buino yakul sui chao chwng. Kwrwi bo oro bwswk kosto khe chwng tangwi ma chakha. Ang tabuk lama sinji bo ang chwngno subida rikha khai. Chini bwsa si kaham kamo, chini bwsa si kaham kamo chwng bo sanya bwle lama sinji bo chwngno subida ridi. Chwng taka joli khe, ang joli kha lama no. Kosto, o lama bwswk kosto khai chwng ma himkha. Ang hamjak phaimani para khe oro ya kene ba. Ani para khe Belphang wngko je wngko Borkatar phaijing se. Borkatar hai je bono yang Borkatar chai chao, mo khe chai chaya, chaya. Ang kwpal wngya hwnle mala phaina ble. Ang aro ani bwsai bai. Bekang thansa kheno aro tisa mala phaikhe na ba. Ta pur si pang di thuta. Pur to nang ble bwsa bwtwi no. Borong ko busugo tuna nango. Oro mang achuk ma tong phaio, bwsa rokno yang uchugo no hwnkhe oro mansi. Oro ano kumui thwimani bwkha dukhu pango ang paiya. Ang bai adino saja kok salang khe kumui ni beng thanani koi hwnkhe hano ano sori hamya. Kam khaimani bisi yango marum twi twi kaisa nai thani noka mwtai mama nogo si. O mwtai mama nwng sani man chini yango. Yango se, yango ni se chwng yango haye mairum twlangwi bachao. Bwswk kosto khe chwng jala lama o tangwi chalangna kwlai khe bwswk pam wngkhe bo di bo. BJP rok phatkhe hoka. Hwnkhe tei kwchang rok phatkhe hoka. Tai wngkha motor no phasa hor bo se. Oro ma sudu kwrwi, oro ma sudu se kwrwi khe tam khai chwng. Tangwi chana simi se tong si bo chwng tam khainani. Kochogwi simi thwina kwlai si kochogwi, kochogwi. Chwng kochogwi. Nini mung kisa? Ang mung Pamila Debbarma sir. Pamila Debbarma. Ang kiri. Hingke kha tabuk tei buksong chwng khanai mankha obo bini wansugwi wngkha babi oini swnamwi sa manya. Obo borokni para yang twi khe kosto wngwi tongmani abono se bo tini ma sao. Bisingni o nongkhorkha. Borokni kosto bisingni nongkhorkha abo hai se. Obo chengdrop siko borokni ro kwlai thwimani. Omono puila chengdrop o twisa o laisu thani. Teibo balokna kho bong para chwng khanai mankha ang taisingo subo swngkha bini bwslano je thwinai bini bwslano norok tamni bagwi thangya. Jaga kwrwi on jaga thanani. Tangwi wngkha sei thangmai rang pai, rang kwrwi. Obo hai kheno tei kun jaga phano thana kwrwi, borok oro tong sinai. Hinkhe aboni bagwino obo hai chukya chaya rokno naina bagwi sorkar swnamjakmani. Hinkhe borokno biri jesa phano ma rwnai, obono borokni dabi. Twi torna kho, watwi phaina kho, chwrai laisuna kho, okra laisuna kho, lama hamya philatsa kwlainai, a dino bo nwngjak da chuak a dino? Nwngjaya, nwngjaya sir. Bo kaisa dukan thanai hin biri phano, bini je biri phano sabo bwchanai mane dukan phaimani si do. Hingke watwi bai rikha do, sir. Aboni bisingtwi tamo wngkha, watwi aboni bisingtwi bo phaimaliya. Yang kai tokha. Hingke yang kok bini bwsala song borok bo tamo hinai, ayang thukunai hinai, borok nai phailiya do. Hingke phungai bo phailiya. Ang pore kai yamo kwrwi, yamo sokpaiya ble. Aboni bisingtwi kai dungo chwng ma naitulai kha ta. Acha, acha. Naitulai bisingtwi chwng ma naitulai kha bo. Bo chuak bo nwngya hwnkha hwnkhe, yang twi kaham kwrwng phai phuru, pheletsa kwlai o twio kwlai phuru, o twio kwlwi thwi phuru bini bwswk jora twi kosto wngkha na. Aboni bagwi teibo derai sini swkang. Kisa bono obo bisi wngkha omtwi bwswk lokno bo yang twi phunuk khala. Mo bahar kangkhe, khasiki bahar kangkhe par chwng mankho aswk wngya kho ta. Mo borokno rwna hwnkha hwnkhe 20-8 rok ba 15-8 rok abwswk bridge rwkha hwnkhe no borok kaham khe lasui mano. Borokni dabi obono kaisa tabuk, omono jeska phano lasujaknai kisisa khlai rwdi. O jaga naikolnai tongo, borokno borok koijak. Hwnkhe chwng o je kwthwi manmani jaga kisa borok thangwi kwchaikha ar kisa nailai sino. Mo wngkha khe borok ei ayang ekdom last ni borok, a jaga khe lama ayang tikhe borok para o thangnani laisumani ta. Hwnkhe aroni theke kochogwi phaimang, phaimang, phaimang pura yang twi botok kochogwi thangkha. Khe bono manphuru bomo hai khe mankha chwng kisa nailai sino. Bini abo bo kebo phano walaijak rok tong. Nini babu? Chini nokni babu to bo antei walai suklai rok to kebo bai kwrwi mwswk wngkha bo tongo. Hwnkhe waisa wuisu hwnkhe chuwak rok nwngo, nwng phano bo antei bui bai walai suklai rok khai kwrwi. Hwnkhe a dino norok chuwak nwngjak da ayang rogo swngde naikhe kemo nogo habwi chuwak gwnang. A dino to bazar ni khai do din no do. Hwnkhe hai phano jotono watwi ni gunui chwng bo chuwak de nwng tong, nwng eri tong, chwng abo sai manliya. Hwnkhe bono dukan sudu dukan biri nahana hin thango, thango hinwi simi chwng sai mankha. Hwnkhe aroni bisingo watwi wakha hwnkhe chwngbo jotono jani jani nogo hablai tongbaikha. Hwnkhe twi torkha hwnkhe bono hai manliya. Hwnkhe twi torwi de mane kesebwi de haino hinwi chwngbo khoj khailailiya ta nokni borok bo masongbo. Hwnkhe hor wngwi thaka, hwnkhe hor wngwi bo phailiya. Hwnkhe a hopungno watwi a dino. Bo chuwak nwngjak de nwngjak ya, tei dino norok khoj da khai naikha abo se swngo. Ten dino hwnkhe to chwng khoj khai naimani chuwak to nwngjakya. Chuwak, kemni nogo chuwak habwi nwngjak. Agi rogo bini walaijak rok sulaijak rok abo hai rok tei tong, bini kena amtwi rok tei tong. Aborok khai to kwrwi, norok chini elaka rok swngwi bo nai mano, bini amtwi walaijak rok khai to kwrwi. Bono manphuru kuno bujak mari, tokjak mari abo hai khe rok ma man. Bono manphuru to amtwi bujak rok, amtwi somjak rok, amtwi rok to mungsa phano kwrwi, sudu twi kinaro kochogwi, kochokjak kinaro mwtwi side khe wng tongkha ta. Mane twi patla wng thaka khe twlang manliya, bono aro mankha ta. Amtwi tei kisa o jaga o bo do chwrai buya okra se, aswk twi kotorma hwnkha khe bo agi rok a twi kotorma rok la laisu. Agi to twi kotor bo jodi no bar manani proyojon sara barya. Je agi rogo barma nungma ta. Hwnkhe a dino khe kisa hor bo mane bwtwi khe bo barkha mane a dino hwnkhe bini to wak watwi a dino oko watwi ni bai rimi rok rok hwnkhe bini yakung bo gorai basu tani no swkang yakung ekdik kisa disturb wng thangkha bahaiwi. Bo do hachal tongtwi se nuhuri tong namo bwswk twi tor. Hwnkhe bo aswk da gana phaino bo do kaham chwngkha khe. Ang khai bono hino o watwi thagwi o kuwi nogo hai phuru no ba o ko andra gundra bara light rok kwrwi kaiselewi twi o kwlai khna. Bini yago torch rok twlangya de bo? Torch rok kwrwi a dino dokan thamani biri nahana hinwi. Haiphano bodo ang kisa idea tongna, bwswrok twi torwi to bodo nuk, mokol ekdom nuk sukli da na tamo? Mokol to motamuti pwlang phano 70 bosor se khe motamuti anda nongjong kisa nukmani kom no wng tongkha. Asa khai ta bini bo sao mokol rok bo kisa nukma kom, amtwi rok sa ta bo. Hwnkhe bo kajeno bini ang bono je sono khom khaima kai phainai hi phaitani no kajeno fletcher kwlai kha, bwchai maliya, twi bat khe twlang thangjak na sombhob asa khai. Abtwi ani khe jadi aro ta. Rimi man bwkha yakung to bini kaisa choliya no. Him bob ko bwchai rok jodi kwlai rikha doi se bwchai mai rong tong kaham kwrwng rong no. Amtwi rok wng ta bini. Hwnkhe chwng je asa khaima kai twi o bar asa khai khna bo bar mana rok hinwi phaikha. Hwnkhe kuthuro kwlai khna twi le tor moro rok hwnkhe fletcher hwnkhe bini yakung le ochol ba hwnkhe kwlai rikhe. Bwchai maya twi twlang thangna asa, amtwi ta chini khe asa. Norok wansukma. Ani ta. Chini wansukma ta. Kubui tam. Hwnkhe norok a sarigo thik sanjang phuru 6ta 7ta sarikni aphuru go twi bwswk torna. Aphuru to motari ko apni to moro moro no. Aswk rok khe tor galak je aphuru watwi rok kaita. Bar mandu rok no bo je asa khaimani kwlaimani. Twi rok yogwi da man? Twi rok lok maya bo, bura borok bo bor twi yok manala. Twi borok bo bor yok manala. Je asa khaima kai chwng song rok ma kai kwlai rikha, bwchai maliya, yakai bini yakung kham khe twi tomono moro rok hwnkhe ba twlang thangna ta je asa khaima. Bo khe to asa khai phaikha na bar mana na song akhai no bwkha o thangnai gana hwnwi phai phaikha na ta hwnkhe sabo saichung yang mo anda watwi bo rimi chwng badi no badan hai mano para hai mano rimi tongo. Hwnkhe norok swngde naikha para rogo bo je phaiphuru? Last nukruknai yang rogo phaiphuru kebo nukruknai rok tong? Adino to ma to thangwi bo buphuru phaikha ma song ma thang naimani khe to rutugo phaikha bo naikha phung phung aisi ma. Bo bai thangphuru bazar thangphuru kebo logi tong? Bazar to thaya. Dukan dukan ni dukan thang mani. Bo saichung hai phung. Rang 30 taka ma yapar homa rang 30 taka yapar ho phung ma. Biri painani nogo tongthaya thang gana dukan bwkhago nei rang 30 taka yapharwi rohor hinta ma khai. Adino. Hwnkhe iko taksa rok time rok phaikha na. 4:30 pore bo dukan nohor kata, dukan nohor kata para nokni. Atwi khai bini ma sama. Bo phirok phuru khe ekdom horong thaka ta. Horong thaka, anda gunda. Amtwi system ni gana ang kha asa kha amtwi no bini sondo ang ja sama kai. Kwlai rikha, bwchai maliya, twi bo tomono hai kuthur rok kwlai khana khai, twi ne twi bo bwchai maya khai kothok tang thana watwi amtwi tan chini asa khai. Buma to khe buya bono. Ang tiksa abo swngma se, bo do nwngjakya, norok khus khaikhe nwngjakya hinwi ne. Hwnkhe bo mokol bo nugwi tongkho, himbo man tongkho kaham chwng khe okra boyos bo chwrai hwnkhe bo dik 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 phaikha. A twi do nugwi tongo kotorma bo lasimaya omswk bo do idea tongo, omswk twi torkha hwnkhe ang thangmaya. Ahai de bo do bura bo wngkha boyos gwnang borok. Aswk twi kotor laimaya hinwi tongtwtwi de bo lai de mano hinwi phata phaino. Abo mane gana khe da bachai tong phaino. Amtwi rok de wngkha tak tamni sanai chwng. Norok wansukma ta. Amtwi rok de wngkha, bwtwi bo wngkha, bo thani bo kwtlai kha, bo bwtwi khe bo kothok langkha, abono chwng ta wansukma yang tong ta chini jora twi. Bono o je wngkha kwthwi manmani, buma hai khe manwi khe biyang twi bahai khe. Bokhorok khaijak, yakai yakung thama khe yakung. Bumtwi kwchai tong khe? Bo i wngkha mwtwi twi, twi mo kai ha do, mwtwi yo, mwtwi yo twi, mwtwi twi yo. Mwtwi bisingo, mwtwi yo no thangkai nugo yanang phunuknai. Chwng thangkha khe pura twi bisingo bokhorok khe kisisa hachingsa nang tongo bokhorok haching phobjak twi kahai tongo bokhorok. Chandramani Debbarma thwimani bini mang kwthwi o jaga no phai kwcha phaio. Wngya wngya phano bo a himani theke 1.5 kilometer wngano. Twi twi himlai mang himlai yathi dhurok bai khe haya bwswk. Yang twi khe borok rutuk phailai khe hor man phai khe ta. Bono bai khe man phai. O twi o da. Yo bo twi o. O twi o no man phai kubui no o twi o. Bokhorok yang bokhorok yang bokhorok yang ki wngko yakung khama. Bolok khokjak da man wngko. Tipra mwtwi. Mwthajak. Mwthajak. Borok kotorma torsa tongkha. Wngko bokhorok kisisa nukjak yakung kisa nuhurjak ang khe kaisa jora phaikha. Wngko biyang sakani bo naitugwi phaikha do. Hwnkhe chwng bo yango bapsa sotia sao. O mami babuji kotor thangkha hai nailai gana yang joto no hwnkhe chwng khe yango nailaiwi yang twi phaikha ta ang khai. Hwnkhe ang naikhai no mai bo kham, gas o bo mai songjak. Ang hai buji kutuk tongkha hwnkhe khamna tongwi nok rok hor wngno hinwi ang kumui no simi aswk jora naiwi ang no khachi lang bukha. Hwnkhe mamwi mai kholok abo tei kumui no naini hai phuru khai bini bwsala cho ma khatam twlang thang bai kha. Mamwi twlang Twi ni tisi twlang thang. Twi ni tisi twlang ta kumui no. Chini nok twi twlang no bwla twi kumui no. Ayang aswk beseng tongo, ko bera hai tongo, kwbangma kwchajaknai tongo, bai khe aro kwchaywi bo yang phai kwcha phai gana. Tangwi ang tamni sanani, oro wngkha twi mwkhang kubar wngwi o jaga khe to tong phai kha oro bo. Chwng hin tam hin sanai, tabuk numo nukya hwnkhe. Saibo maliya ta. Tabo borok chwng oro pal haiwi naitugwi kumui no bokhorok khai kisa ha, kisa bokhorok khai kisa ha nangkha ta. Hasing da polbo bai kha? Bokhorok khai kisa hachingsa bukha oro bo. Oro hachingsa kisa bukha bokhorok khai, hachingsa kisa bukha kumui ni bokhorok hachingsa kisa bukha ta. Mwtwi oro khe mwswk twi buphai kha ta hachingsa. Bo to bokhorok to hachingsa bisi buliya, buya pha mwswk jora ta. Ang bo hai nuk phai, borok bo yang tei haio, ang bo yang tei phaio. Hai kumui si kumai thangkha khe chwng ma hainai. Nok kaisa chwng takhuk bukhuk chwng te te se kokai ba kumui ok sing khe ba chwng wngko nang ya khub ya khung khe mai kha je kalai kho tini mai kha ri pailai chwng. Ngo jaga kumui si kwlai thwi thangkha chwng phaikha ta naituknani. Ngo bahai nung kha ba takhuk bukhuk chwng takhuk bukhuk ya pon se ma naio chwng. Mo twi o twi ni bagwi nga mo abono tabuk chwngno abono kumui no ang ma sabo bo. Bo se thwi thang phano chini bwsa bwtwi tongo chwng to tai bwsa tong gula burchwng hai yang burchwng rok hai rw hai rw. Chini bwsa bwtwi to himna nangnai. Tamo lama chwngno pursi pari thu kumui so jaga kwthwi mankha khe bwswk kosto. Bwswk kosto khe chwng tongwi chalang sinani na abono chwng uansuk uansugwi kunu chwng tagwi khe to hiye chwng borok thwi se chwngno joli sibo. Lama himna bagwi chwngbo agi khe joliya chwng CPM sorkar se bwswk bosor chwng chalangkha chwng tabuk kokno chwng saya. Tini khe chwng o kumui thwima guni chini bwkha dukhu nangkha ta sir chwngbo joliya da ba borok kaisa kwmai thangnai hwnkhe kwthang tongma se thwi thango hwnkhe bo chwngbo jolinai bile nwng ang pho ma jolinai chwng aswk bosor ma song tongwi thangkha. Ani bwkhra song jora tongwi thang hwnkhe ani bwkhra jaga chwngma ma tongnai bile ani bwkhra so jaga thwiwi thang hwnkhe babuni sima ji jaga kheto o. Hwnkhe chwngma oro baham jo chwng bwsala chwng ma tongnai bwla. Hwnkhe chini mo teisa awar kotor ni bagwi oro kwsa phaikha na hwnkhe hinta. Hwnkhe khajang tagwi bwswk bo kwsa phaimani area hwnkhe obo hai. Yang char digi phunuk bai sidi. Ayang aswk kwbangma buphang wngkha yarung tongo, bera rwjak tongo. Kwbangma kwchajaknai tongo, hai phano ayang kwchaui ekdom poriskar jaga se phai kwcha phaio bo. Hwnkhe oroni thik hwnkhe twlang kha ta hai da. Hwnkhe? Bamwi twlang kha, bwsala kusu, bwsala okora, bwsala kwchar khe twlang kha. Hwnkhe bwsajwk masa tongo, bwsajwk bo hai kha kabui, o baba, baba hinwi. Hwnkhe ang bo kabui phaiba kha, kumui sa kumui hinwi ang bai kaham kwrwng wngya, miya sari je kok sama, soman dino, nwng bahai tini bo thwi thang kumui hinwi ang ma kak phano kumui se hwnkhe. Hai chwng to gusti si bile te din si, wng bui chwla bai saka te din si komo bwrwi bwrwi wngwi se. Chwng te wngkha abo ma naituk lai ta, chwng amo no kumui se thwi thang phano. Ta ang to saimanya le wngkha bosokoro tamo wng thano cherai phano tikoto bar maya phan sokya tikoto bar thang phuru sar. Aphuru phano cherai rok phano kunu mungsa wngwi dere thang phuru. Tabo masa dera phuru no chwng pun ma sankha. Tabo dere thang phuru chwng ulni kokno saimaya, kebo ulni kokno saimaya. Bwskango kokno chwng phatar sai thang mano sar, ukolog kokno kebo saimaya. Tabo wng thano kebo saimaya bwle chwng. Bo je bwskango kwlaimano ma sano chwng. Ukolog kokno, ukologno ma toni chwng. Aswk bosor sa sankha bo lama. Kebono sanya chwng, kol kaisa bo sanya. Agi CPM sorkar tong phuru ma tusa kol chwngno kairi kha kaisa. Twi amoni kwchak, abo twi nungkha khe bubuk sarok choi thangmaya no. Ih, dara songno nono gana, abo bo nono phunuk mano. O kol bo. O kaisa chwng ni ma tabo gorai o. Ih, kono rogon chini kuwa, ih, agi bo. Tirukung, tirukung kono rogo kok chwng. Kuwa khuri chwng twi nungkha, gorai twi. Go watwi hai khe ma nungya. Tabo chwng sorkar rokno chwng kol kaisa bo maya, kunu kaisa bo maya, chwng tabo chwng sanya. Dina khe rithu borok chwngno uansugwi chwngbo sanya, aswk khe chwng bwkha dukhu nangwi chwngbo tongo. Hwnkhe chwng ang ma hinkha pa, chwng khe bo kol kaisa kai nung manglak de, ang kol kaisa 10,000 riwi kol kaisa kai nungkha twi. O twino nung maya, o ma suja kol, kwchak bo kwchang twi phaio, hwnkhe abo nungkhe bubuk sapa nosto wng thang phuru. Abo to wngya bwle, tabuk to, tabuk khe kumuji thwi thangkha. Twi o kosogwi. O kumui agi bo twi o bathano yakung dera jago. Bo agi bini yakung hamya kisa bo kasila khe yakung bo hamya, yakung bini yasa bo dama ba bithi bokjak se. Abo bo bini yetheng nosto wngmani o ja twi lasu phuru nungo na. Lasu tati nungo lo, o nungo yang twi na lasu tano mungo abo bo. Hwnkhe ma bising sina bo bura se bwsa sana kha kumui o lama ni bagwi. Chwng o lama kaisa ri de cherai kheno suna nango. Bo se ri manang riya tabuk khai thwikha ba bo thwi thangkha. Ta khe lama de wngno tamo wngno sachi maya khu. Lama khe mano ma rinai chwngno. Mo lama kaisa riya khe sar chwng tai upai kwrwi chwng burbo riya. Chwng Bosor bosor chwng CPM phaibo, ma CPM no phachi hori do, hwnkhe chwng CPM no phachi hao. Tabo BJP no phachi hori do, hwnkhe chwng BJP no phachi hao. Motha no phachi hori do, chwng Motha no phachi hao. Chini yang hincha hinji bo kwrwi, manwi bo kwmaya chini yang, aswk khe chini yango bodro tama buini manwi. Tabo phano kaisa nwng phone phano kalang thani lama, abo bo kwmaya chini yang. Aswk khe soitogo chwng tongo tabo jora twi. O jaga o chwng o chini o Lokhom Wngomoni bari o. Aswk soito chwng. Tabo chwng jora twi chwng manwi ya, buini manwi yasa bo khokya, chwng kunu kaisa bo khokya. Chwng soito hwnkhe chwng lama twi ma himnai, kubui ya hwnkhe bo chwng lama twi ma himglak. Ang amo apon khaio, sir nong nang khulumo, khulum kobor wngo. Aswkno. Hwnkhe khajang takhuk tei bukhuk, tini dera kha ba, ulo tai dera se thung hwnwi borokni obono dabi kaisa. Khe 12 family hinphano aro poribar kwbangma borok tongo. Oborokno kisa naikoljakna wngthung hwnwi borokni kaisa koimung. Khe tinini bagwi aswk lai sinai, jotono hambai.